pom kev ib zaug xwb ces kuv twb tuaj rau ntawm tuam tsev no, muab lub sij hawm los mus nrog Vajtswv sib tham thov Vajtswv pab rau tej yam yus cheem ceev tsum. Kuv kuj ib yam li cov ntseeg sawv daws. Yog hais txog kev npaj Vajtswv txoj lus ib qho mas nws siv sij hawm ntau thiab, nws siv sij hawm ntau kawg li thiab mam li muab tau Vajtswv txoj lus coj los txuas tej yam uas nws yuav phim rau cov lus yuav hais ua li cas kom cov mloog yuav yooj yim to taub. Rau qhov pawg ntseeg nws muaj cov neeg tsis sib thooj, li Nyab Laj lus tias trình độ khác nhau na, nyias muaj nyias kev paub txawv ib yam, cov neeg txawj ntaub txawj ntawv los muaj, cov neeg ua liaj ua teb los muaj, cov laus muaj, cov hluas muaj ces yog yus tsis ua tib zoo xyuas Vajtswv txoj lus kom zoo ces koj coj los qhia lawv ces luag tsis paub li no. Haum cov los ntseeg tshiab tshiab ces cov tib ntseeg qub qub ntev ntev lawm ces tsis zoo rau luag, tsis haum luag. Ces koj qhia kom nws hnyav txaus li cov uas twb ntseeg Vajtswv ntev ces cov nyuam qhuav los ntseeg tshiab luag tiv tsis tau. Rau qhov peb nyias muaj nyias kev ua neej ntawm Vajtswv tsis sib thooj. Siv sij hawm ntau kawg nkaus tab sis muaj qee zaus kuv ua kuv tseem coj los xav, nej tsis tham los kuv mam tham kuv cov rau nej mloog. Muaj tej zaum yus tig rov qab los xav yus cov hauj lwm yus ua muaj qee qhov yeej txaus txaj muag li. Muaj ib zaug kuv tsis ntev no thiab ces kuv tuaj tim rooj no kuv kom nej nrog kuv nyeem nqe Vaj Lug Kub nqe 8. Ces nqe Vaj Lug Kub mas yog nqe 24, tab sis kuv hais 34 ces kuv tias, ua cas nej sawv nrog kuv nyeem no tsis muaj ib tug nyeem hlo li. Thaum dhau lawm ces muaj ib tug thawj coj thiaj tias tsis yog, yog nqe 24 os, tab sis kuv kom nej nthuav nqe 34 ces nej nthuav tsis yog kuv cov lus. Ces kuv thiaj tias xav kuv tias cov lus yus npaj mas yus yeej npaj tas yus yeej tshawb ob peb lwm zoo zoo tas yus mam li coj los coj cov ntseeg kawm ke, tab sis ces 24 yus tseem hu 34 lawm ces lawv nrhiav tsis los yus cov lus. Ho muaj ib zaug kuv twb los thov Vajtswv rau kev pe hawm Vajtswv tag, fij me nyuam tag, kuv rov qab mus zaum ces kuv muaj ib sab ceg ris qaws nto plhawv puag saum kuv nkawm niag thau khw na. Ces kuv rub ceev ceev rov qab kuv xav tias yog nej puas pom tsis pom, ntshe yeej yuav pom rau qhov yus tuaj tim no. Tej no yog tej yam uas yus lub sij hawm yuav txuag tsis tau los mus tu yus tus kheej kom zoo. Yus twb thov Vajtswv fij me nyuam tag, yus rov qab mus zaum yus mam li nco txog yus muaj ib sab ceg ris yus qaws dhau yus txhais niag thau khw puag saud lawm. Qhov no yog ib yam ua sij hawm nws tseem ceeb tab sis yus tsis paub ces yus muab tej sij hawm Vajtswv teem rau yus ua no qee huv tib si lawm. Txawm li cas los tej no yog tej yam kuv xav qhia rau peb kom peb paub tias nws sij hawm mas nws tseem ceeb heev. Yog peb tsis paub txuag ces peb muab tej sij hawm Vajtswv muab rau peb no coj mus ua lwj ua liam tag ces tsis tau ib qho dab tsi tseem ceeb. Tag kis no peb hnov cov niam tsev lawv hu ib zaj nkauj thiab cov tub ntxhais hluas lawv zaj nkauj, ces rau qhov lub hli no peb yog qhia txog txhob qee Vajtswv tug plaub lub thiv. Tiam sis kuv xav qhia rau nej tias tej zaum thaum lawv hu txog nyiaj txiag, ces cov ntseeg yuav xav tias ntshe hnub no kuv yuav qhia nyiaj txiag, yog qhia peb txog kev fij nyiaj txiag. Tab sis hnub no kuv yuav tsis hais txog nyiaj txiag, kuv yuav hais rau peb lub sij hawm. Ces tus npe ntawv lossis lub ntsiab lus peb yuav kawm rau tag kis no yog txhob qee Vajtswv tug, txhob qee Vajtswv tug. Nej nthuav Vaj Lug Kub nyob rau ntawm Malakis tshooj 3 nqe 8. Malakis tshooj 3 nqe 8. Malakis tshooj 3 nqe 8, yog phau qub lawm, nyob rau ntawm nplooj ntawv 1262, 1262. Tib nqe xwb nyob rau ntawm nqe 8. Kuv nyeem rau peb sawv daws ntsia rau qab, nws hais li no: Kuv nug nej hais tias, puas tsim nyog ib tug neeg twg qee Vajtswv tug? Yeej tsis tsim nyog. Tiam sis nej pheej qee kuv tug. Nej nug hais tias, peb qee koj dab tsi? Twb yog nej tsis muab ib feem kaum thiab tej khoom fij rau kuv. No yog nqe peb yuav kawm rau tag kis no. Nej cia kuv nyeem hauv phau ntxhais ntshiab saib hais li cas. Kuv nug nej hais tias puas tsim nyog ib tug tib neeg twg txhav Vajtswv tug? Yeej tsis tsim nyog hlo li. Tiam sis nej txhav kuv tug. Nej nug hais tias peb txhav koj tug li cas? Nej txhav kuv tug los ntawm ib feem kaum thiab tej khoom fij. Phau ntxhais ntshiab hais li no. Phau ntxhais qub mas nws hais tias tsis tsim nyog ib tug neeg twg qee Vajtswv tug, tab sis phau ntxhais ntshiab hais tias tsis tsim nyog ib tug neeg twg txhav Vajtswv tug. Txhav zoo nkaus li luag tsis muab los yus cia li nyiag qhov ntawd uas txeeb kom luag qhov ntawd poob. Es Hmoob hais tias txhav mas lo lus txhav no yog luag tsis kam tab sis yus txhav luag. Cov ntseeg cia peb ua ke los mus kawm saib rau qhov hnub no peb muaj ntau ntau yam hauj lwm ces ntshe kuv yuav coj peb kawm Vajtswv txoj lus li 20 feeb tej xwb no. Rau qhov yog qhia coj sawv daws kawm ntev ntev ntawm ob peb lub ntsiab lus los no ces peb kawm 30, 35 tej mas yooj yim hais, tab sis yog qhia 20 feeb xwb mas nws nyuaj rau peb yuav hais cov lus rau sawv daws yooj yim to taub. Li cas los xij peem kuv xav coj peb kawm tus lub ntsiab lus ntawm qhov uas txhob qee Vajtswv tug no ua peb los ces peb los mus saib na. Nqe thib ib yog txhob qee Vajtswv tug los ntawm lub sij hawm. Txhob qee Vajtswv tug los ntawm yus lub sij hawm. Vajtswv teem sij hawm kom txaus txaus rau peb ua hauj lwm lawm. Nws tsis yog tsis teem rau peb, tsis pub sij hawm rau peb ua. Nws teem zoo kawg nkaus rau peb, tab sis qhov tseeb tiag yog peb tsis paub siv cov sij hawm ntawd xwb, mas peb thiaj hais tias peb tsis muaj txaus sij hawm. Chiv Keeb tshooj 2 nqe 1 txog rau nqe 3, peb pom Vajtswv ua ib tug qauv qhia pub rau peb los ntawm qhov uas nws tsim lub ntiaj teb no. Nej cia kuv nyeem ntawm nqe 1 nqe 3 li no: Lub ntuj thiab lub ntiaj teb thiab ib puas tsav yam tau raug tsim tiav tag huv tib si. Vajtswv tsim txhua yam tiav log lawm, yog li ntawd hnub thib xya nws thiaj li so thiab tsis ua ib yam hauj lwm dab tsi li. Vajtswv foom koob hmoov rau hnub xya thiab tshwj hnub ntawd ua hnub dawb huv, rau qhov ib puas tsav yam nws tsim twb tsim tiav tag rau hnub ntawd lawm, thiab hnub ntawd nws so tsis ua hauj lwm. Tus qauv uas Vajtswv tsim rau peb, tus qauv uas Vajtswv xav kom peb ua hauv peb lub neej, mas Vajtswv ua hauj lwm rau hnub xwb. Hnub xya mas Vajtswv so, hnub xya Vajtswv foom koob hmoov. Yog li ntawd, Vajtswv tsim peb lub neej los ua lub neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Ib tug neeg zoo li koj thiab kuv peb lub dag lub zog nws muaj nres, nws muaj qhov uas yuav ua lub zog mus tau txog qhov twg xwb. Nws lub dag lub zog Vajtswv tsim rau peb mas nws muaj qhov uas luj ntawm tus teev hais tias yus ua tau npaum li cas xwb. Ces yog li ntawd Vajtswv pub rau peb mas peb muaj sij hawm qhwv kuj muaj sij hawm so, kom lub cev ntaj ntsug Vajtswv tsim zoo zoo nkauj zoo nraug rau peb no, nws thiaj li tsis muaj mob txog. Tab sis yog peb xav txog qhov no, koj sim saib cov uas tsis tau ntseeg Vajtswv, lawv tsis muaj hnub so, lawv khwv ua noj ua haus, ua ub ua no, ua liaj ua teb, lawv khwv tag nrho xya hnub ntawd, tab sis lawv kuj muaj li lawv muaj thiab xwb, lawv tsis muaj tshaj qhov uas lawv muaj. Ho peb cov ntseeg Vajtswv lawm, peb ua lub neej raws li Vaj Lug Kub tau qhia tseg, peb khwv noj khwv haus, tab sis peb tseg sij hawm, tseg muaj hnub so los pe hawm Vajtswv, peb kuj muaj li peb muaj thiab. Koj sim xav seb puas tsim nyog, puas tsim nyog peb muab hnub xya ntawd qee thiab? Nim no mas nws tsis muaj hnub xya ntawd, tab sis hnub ib ntawd yog hnub xya, rau qhov lawv suav hnub ib, hnub ob, hnub peb, hnub plaub, hnub tsib, hnub rau, hnub xya, hnub ob lawm. Yog peb tseem muab hnub ntawd coj los qee los peb kuj muaj peb li thiab xwb. Koj ntsia tus neeg ua hauj lwm txog nkaus xya hnub ntawd nws kuj muaj li nws muaj thiab xwb. Mas yog li ntawd peb pom tau qhov no, yog ib lub sij hawm uas peb yuav tau coj los xav, tsis txhob muab lub sij hawm uas Vajtswv tau teem tseg rau peb lub cev los so pe hawm Vajtswv nyiag, lossis qee, lossis li phau txhais tshiab tias txhav los ua yus tug. Txhav li ntawd yog ib yam uas Vajtswv tsis txaus siab pub rau peb. Qhov twg mus ntsia txog txoj kev ua neej xwb yus twb paub. Vim li cas Vajtswv thiaj teem rau yus? Yog peb ua peb lub neej no peb ua tsis muaj ib hnub so, yam twg tus neeg ntawd yeej yuav tsum muaj mob tshaj tus neeg muaj sij hawm so. Tsis tau txhais hais tias peb cov ntseeg yeej meem so Vajtswv mam foom koob hmoov, tsis txhais li ntawd. Tab sis Vajtswv teem muaj sij hawm rau yus lub cev ntaj ntsug no los so, los teev tiam Vajtswv, los pe hawm Vajtswv. Peb tuaj rau lub teb chaws no sij hawm nrog yus tsev neeg nyob tsawg kawg nkaus. Muaj tej tug tag xyoo twb tsis tau nrog poj niam me nyuam nyob, tsis tau nrog yus tus txiv nyob. Ua neej nyob leej twg twb ntshaw txoj kev hlub, ntshaw txoj kev sib raug zoo. Me nyuam tsis paub niam mus qhov twg, tsis paub txiv mus qhov twg, twb yog